sitame lapu nangpi kesur en longpo. Kalima donmarli atum dei. Lasi, dei kalima don atum dei. Ahok nangtum nangtheklong tahai longle chu PGR VGR tame neli pini an dak chu protest dun, nanglitum tame theklong tahai po. Lasi lapuson akesung along tame ilitum abangke, kaita kachesong abangke, kaita la iri abang, kaita ning thekplung pen kachesong abang kaita ington thekthek nangji. Apotsi bang aso aphan ke kedia tahai dei, tovar mate anghong pho thekthek nangji. Neli ke bihek lang, puvoiphit sitame neli akethe akeding atum along sitame neli penang an lam tudun, lapen alanglitum along alangli arjudun chini. Lasi ilitum ove kimi atumsi, sar atum along ilitum bidi suruj en nangpo. Ne bihek lang, ne thekthe le, ne rere le, komat atum sar atum atibok dam ne pulote, itum bidi suri kelong abangke asap o kasik nangpo chaji. Lasi choro parpiklo, alanglitum aphan choro re le, pini ladak mei chariphon, mei po kehai, lapen Dongchung abang kehai, lapen finance secretary, ba dak chetong rapet, korte lapen ingjir, alanglitum chesong rapet, ajirpo, ajirpi atum do-an sitame, neli ahin pen, alanglitum aphan suri suri akardom pipajir pensi, song throk along, neli labangso kachesong dunji aphan neli ning ingtonte, lapen neli ning thekplung pen neli chesong dunpo pusi, neli lamthe ingtonkok, lapu-an pensi neli lamthe ingtonkoklo, kardom, ajoyanta.